Hi, welcome back to Talk to Me in Tagalog. In today's video, we're learning 60 pairs of opposite Tagalog adjectives or antonyms, giving you a total of 120 useful Tagalog words. I'll say the English word first, then I'll read the Tagalog equivalent twice. Repeat the Tagalog words out loud with me to practice your pronunciation and build your vocabulary. Let's get started. Our first adjective is big. In Tagalog, malaki. Malaki. Opposite word, small. In Filipino, maliit. Maliit. Long, mahaba. Mahaba. Short, maikli. Maikli. High or tall in Tagalog is mataas. Mataas. Low or short, mababa. Mababa. Deep, malalim. Malalim. Shallow, mababaw. Mababaw. Thick, makapal. Makapal. Thin, manipis. Manipis. Loose or spacious is maluwang. Maluwang. Tight or cramped, masikip. Masikip. Wide, malawak. Malawak. Narrow, makitid. Makitid. Fat, mataba. Mataba. Thin or slim is payat. Payat. Giant, higante. Higante. Opposite word, dwarf. In Tagalog, unano. Unano. Cold, malamig. Malamig. Hot, mainit. Mainit. Soft, malambot. Malambot. Hard, matigas. Matigas. Smooth, makinis. Makinis. Rough, magaspang. Magaspang. Wet, basa. Basa. Dry, tuyo. Tuyo. Fragrant, mabango. Mabango. Smelly, mabaho. Mabaho. Bright, maliwanag. Maliwanag. Dark, madilim. Madilim. Noisy, maingay. Maingay. Quiet, tahimik. Tahimik. Light, magaan. Magaan. Heavy, mabigat. Mabigat. Whole, buo. Buo. Crushed, durog. Durog. Full, puno. Puno. Empty, walang laman. Walang laman. Open, bukas.
bukas. Closed, sarado, sarado. Straight, tuwid, tuwid. Bent, baluktot, baluktot. Fresh, sariwa, sariwa. Rotten, bulok, bulok. Crispy or crunchy, malutong, malutong. Chewy or tough, makunat, makunat. Kind, mabait, mabait. Bad or mean in Tagalog is salbahe, salbahe. Hardworking, masipag, masipag. Lazy, tamad, tamad. Smart or intelligent, matalino, matalino. Dumb, bobo, bobo. Brave, matapang, matapang. Coward, duwag, duwag. Polite or respectful, magalang, magalang. Rude, bastos, bastos. Talkative, madaldal, madaldal. Quiet, tahimik, tahimik. Generous, galante, galante. Stingy, kuripot, kuripot. Frugal, matipid, matipid. Extravagant, magastos, magastos. Neat or organized in Tagalog is masinop, masinop. Untidy or disorganized, burara, burara. A jokester in Tagalog is palabiro, palabiro. Serious, seryoso, seryoso. Beautiful, maganda, maganda. Ugly, pangit, pangit. Good in Tagalog is mabuti, mabuti. Bad, masama, masama. Clean, malinis, malinis. Dirty, madumi, madumi. New, bago, bago. Old, luma, luma. Messy, magulo, magulo. Orderly, maayos, maayos. Expensive, mahal, mahal. Cheap, mura, mura. Traditional or old-fashioned, makaluma, makaluma.
modern, makabago, makabago. Successful, tagumpay, tagumpay. Defeated or failed, bigo, bigo. Lucky, suerte, suerte. Unlucky, malas, malas. Abundant, sagana, sagana. Lacking, kapos, kapos. Win or winner, panalo, panalo. Loss or loser, talo, talo. Fast, mabilis, mabilis. Slow, mabagal, mabagal. Early, maaga, maaga. Late, huli, huli. Frequent, madalas, madalas. Seldom, madalang, madalang. Upward, paakyat, paakyat. Downward, pababa, pababa. Full or satiated, busog, busog. Hungry, gutom, gutom. Healthy, malusog, malusog. Sickly, sakitin, sakitin. Young, bata, bata. Old, matanda, matanda. Alive, buhay, buhay. Dead, patay, patay. Safe, ligtas, ligtas. Dangerous, delikado, delikado. Many, marami, marami. Few or little, kaunti, kaunti. Excess or too much, sobra, sobra. Insufficient or lacking, kulang, kulang. The same, pareho, pareho. Different, magkaiba, magkaiba. Easy, madali, madali. Difficult, mahirap, mahirap. Rich, mayaman, mayaman. Poor, mahirap, mahirap. Correct, tama, tama. Wrong, mali, mali. Near, malapit, malapit. Far, malayo, malayo. Which of these Tagalog word pairs was new to you? Let me know in the comments below.
If this lesson helped build your vocabulary, don't forget to hit the like button and subscribe to Talk to Me in Tagalog for more practical Tagalog lessons. See you in the next video.